Maka alangkah baiknya pada malam ini ingin kami tafsirkan ataupun terjemahkan salah saboh daripada ayat Allah yang ada dalam surat Zariyat. Lôn pike nyoe nyang paleng penting, di mana Allah neusebutkan dalam surat Zariyat nyan peue tujuan pokok sampai geutanyoe na, sampai geutanyoe neupeugah lé Allah lewat sunnatullah, dua perkawinan dua ibu bapak geutanyoe, ka na geutanyoe. Ka neubri lé Allah dari hana keu na, dari ubit ka rayeuk, leumoh geutanyoe ka teuga. Geutanyoe dari gasien that-that, barokon batée lahé keunoe donya ka kaya. Keupeue seubeunarnya tanyan? Karena meunyoe kayém tapeugah-peugah, insya Allah kita teringat kepada apa hikmah sih dijadikan kita oleh Allah. Bedalah sekali dengan kejadian selain manusia itu sendiri, baik daripada binatang maupun daripada jamadat, boh daripada ie dan tanoh, dari laôt dan gunong, meunan cit dari haiwan binatang. Nyoe jauh sekali tujuan hikmah daripada jeuet geutanyoe sendiri. Maka dengan berangkat dari kesadaran geutanyoe neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala, maka teringat kepada fungsi kita yang asli, maka teringat kepada tugas kita yang pokok, membuat geutanyoe adalah bersungguh-sungguh dalam mengerjakan tugas pokok tersebut. Kiban neukheun lé Allah lam surat Az-Zariyat. Bisa saja bapak-bapak dan ibu nona lam Quran neudok surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada-Ku. Ya, jadi neupeugét geutanyoe oleh Allah untuk beribadah. Kon peue laén, untuk cito ibadah. Walaupun buet kira-kira jih dah ban peukheun geutanyoe dalam bumoe nyoe berbeda-beda, tapi yang sebenarnya ibadah pokok. Tameukat untuk ibadah. Tajak u glé untuk ibadah. Tajak u laôt untuk ibadah. Semuanya untuk ibadah. Dan kita hidup dalam zaman, udeb dalam masa yang selalu silih berganti saah, silih berganti jeuem, uroe dan buleuen, bahkan tahun. Semuanya adalah dalam ibadah. Cuma tinggal lagi geutanyoe taartikan makna dari ibadah itu sendiri. Peue makna ibadah? Ibadah nyoe adalah bahasa Arab. Ya, ibadah bahasa Arab. Kalau dia bahasa Arab, maka referensinya kepada kamus Arab. Peue lam kamus Arab geukheun ibadah? Ibadah adalah tunduk dan patuh serta menghinakan diri. Jadi berarti tunduk, patuh, serta menghinakan diri. Geupeugét geutanyoe oleh Allah untuk tunduk dan patuh serta menghinakan diri bagi Allah. Nyang mudah teupeue lé peungkiror. Neupeugét lé Allah geutanyoe untuk mat tunduk, hana ingkar, dan patuh, hana maksiat, serta menghinakan diri, hana takabur. Dalam semua aspek dan apapun pekerjaan geutanyoe, apabila na tunduk dan patuh serta menghinakan diri kepada Allah, nyan kheun ibadah kepada Allah. Ya, jadi, peue makna ibadah? Nyoe teungku ingat, kadang-kadang taduek-duek, tajak-jak, ta-i-i, teugoe peugah ibadah, ibadah. Ibadah bahasa Arab. Arti ibadah, tunduk dan patuh serta menghinakan diri. Tunduk, ya, hana ingkar, patuh, hana maksiat, serta menghinakan diri, tidak takabur, siap menerima takdir, siap menerima ada apa adanya, Siap menerima perintah, siap menerima larangan dengan tidak kita kerjakan. Nyan tugaih geutanyoe. Ya, makanya ibadah itu ada tujuan nyang taibadah, ada teknis beribadah, ada cara-cara supaya ibadah itu bisa jadi ibadah. Nah, watée ibadah bunoe tunduk dan patuh kepada Allah. Ada tunduk dan patuh kepada Allah yang berhubungan dengan Allah itu sendiri. Nah, maka tunduk dan patuh serta menghinakan diri yang berhubungan dengan Allah. Ha, nyoe kita tunduk dan patuh serta menghinakan diri beutaturi Allah. Ha. Beutaturi siapa itu Allah. Nyoe nyang peureulée. Makanya dalam mengenal Allah nyoe, dalam ilmu untuk mengenal Allah nyoe biasa disebutkan dengan ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu iktikad untuk cara mengenal Allah. Dengan mengenal Allah hanjeuet tapike, la fikrata fir Rabb. Tidak bisa kita pikir bak Allah, tentang Allah hanjeuet tapike. Karena pakon? Karena ulée dan bukan Allah, cuma tapike Allah ngon ulée nyan. Makanya pendekatan geutanyoe supaya mat taturi Allah dengan lewat sifat-sifatnya, lewat tanda-tandanya, lewat bukti-buktinya, timbullah suatu keyakinan, na Allah. Na Allah yang Maha Kuasa. Na Allah yang Maha Mengetahui. Na Allah yang Maha Mendengar. Ada Allah yang Maha Melihat. Ada Allah yang Maha, Maha, Maha segala sifat kesempurnaan. Nyoe keuh cara turi Allah lewat pengenalan dengan dalil, lewat pengenalan dengan sifat-sifatnya, lewat pengenalan dengan bukti-bukti yang lahir. Geutanyoe lagée miseue, nyan, tabiasa takalon keuadaan donya nyoe, meujan-jan ka khueng, meujan-jan ka ujeuen, meujan-jan ka angén. Pakon nyang keujeuet angén nyan? Soe nyang pruh angén nyan? Ka ujeuen soe nyang bi ujeuen nyan? Ka khueng soe nyang bi khueng nyan? Hai khueng, khueng keudroe. Ya, maka dalam syariat geutanyoe watée ka khueng, geusyariat, dalam syariat Nabi geutanyoe sunat istisqa. Sunat lakée ujeuen. Rupanya na po ujeuen nyan payah tameulakée. Yaitu dengan sembahyang lakée ujeuen istisqa. Na po, maka geusyariatkan sembahyang mita ujeuen. Meunyoe meunan ujeuen na po. Ha, meunan cit donya nyoe na po. Gok-gok lé meujan-jan, teunang lé, gok-gok lé, teunang lé, meugok-gok lé, teunang lé, perubahan iklim, meunoe na angén. Nyoe mandum tanda-tanda keusan Allah. Na Allah, na po. Soe po nyan keuh namanya Allah. Namanya Allah Ar-Rahmanur Rahim, yang sangat geumaséh, tak pilih kasih di dunia ini, lagi Rahim, Maha Penyayang bagi hamba-Nya yang beriman di negeri akhirat itu. Maka setiap sesuatu yang takalon, setiap sesuatu yang terasa, maka terasa bak geutanyoe, ini adalah perbuatan Allah yang Maha Kuasa. Setiap perubahan-perubahan iklim, sehingga perubahan-perubahan dunia, beujeuet keu dali geutanyoe, na Allah. Ha, na yang Maha Kuasa nyan, yaitu nan geuh nyan Allah. Nyoe adalah pengenalan-pengenalan lagée nyoe adalah geupeugah lebar panjang dalam ilmu tauhid. Maka untuk disiplin ilmu tauhid, le that-that ulama-ulama mutakallimin, le that ulama-ulama mutakallimin geukarang pendekatan-pendekatan geutanyoe untuk mengenal Allah. Maka dalam ilmu akidah nyoe pih, nyoe adalah na saboh mazhab, yaitu mazhab Asy'ari dan mazhab Maturidi. Bagaimana cara pengenalan Allah tentang menurut mazhab nyan? Menurut madhab Maturidi dan Imam madhab Asy'ari, nyang kheun deungon madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyan cara-cara peungenalan Allah. Kiban ba peungenalan Allah, kiban teuntang akidah keupada Allah. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidah Nabi dan para sahabat. Akidah daripada para tabi'in, ulama-ulama nyang mujtahidin dan mayoritas agama umat Islam. Nyan kheun deungon akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan geutanyoe ureuëng Aceh hana jeuet keu aséng lé masalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulai thon 1500 masa keurajeuen Iskandar Muda, sebelum Iskandar Muda, ka lheueh geucetuskan dak untuk bansa Aceh nyoe. Wajéb bagi bansa Aceh berkeyakinan atau berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah troh ngon inoe hat. Ha, troh ngon inoe hat. Baik tentang kepercayaan geutanyoe tentang ketuhanan dan tentang alam-alam nyang gaib, tentang malaikat, kenabian, bahkan sabe toh tentang atô nanggroe, ada akidah-akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang berbeda sekali dengan akidah-akidah ureuëng nyang laén, akidah firqah-firqah nyang laén, nyang geutanyoe takenalkan dengan Mu'tazilah, takenalkan dengan Murji'ah, Qadariyah, Jabariyah, dan aban Murji'ah dan Mujassimah. Leutat-that akidah-akidah nyan nyang hana peureulée lôn tuan peugah, tetapi beutateupeue mantong luwah that pembahasan dalam ilmu akidah, yaitu ilmu untuk mengenal Allah. Karena meunyoe Allah hana taturi, sasaran ibadah hana teusawa. Ho keu ibadah nyoe. Sebagaimana watée tadong bak seumayang geutanyoe, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Inna sholati, sesungguhnya sembahyang lôn, wa nusuki, kerja bakti lôn, wa mahyaya, udeb lôn, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin, semua kuperserahkan bagi Rabbil Alamin, Tuhan nyang po milék, nyang memiliki segala alam. Kiban tapeuseurahkan keupada Rabbil Alamin, nyoe Rabbil Alamin nyoe mantong samar-samar, belum ada keyakinan. Nyoe sidang jamaah yang berbahagia. Makanya untuk membahas tentang pendekatan geutanyoe ilmiah cara taturi Allah, cara taturi Tuhan, nyoe kheueh dengan pengenalan ilmiah tauhid. Dua rasa ka geutanyoe mandum ureuëng Aceh. Mulai daripada an masa SD atau gohlom tajak sikula, ka geuperkenalkan Allah, ka geuperkenalkan Allah lé lingkungan geutanyoe, lé yah geutanyoe, lé mak geutanyoe, lé gurée-gurée dalam pengajian ka geupeurkenal, yaitu Allah nyang peugét geutanyoe. Ha, ka teukeudi na maté aneuëk ureuëng, ho geujak ureuëng nyan, ka geuwoe bak Allah geukheun. Jadi, ho geuwoe bak Allah, geuwoe keupada Zat nyang Maha Esa, nyang Maha Peurkasa, nyang Maha Peuncipta. Barokon na i donya inoe ka geuwoe keudeh. Nyan, geupeurkeunalkan ureuëng maté hana geukheun ureuëng ka maté, geukheun ka geuwoe bak Allah. Meunan cit, nyan, teukeudi miseue na sesuatu keumalangan, ka geuteukeudi lé Po teu Allah. Nyan cara pengenalan-pengenalan Allah pada masa jameun, pendekatan-pendekatan ilmu nyang oleh nek-nek geutanyoe. Dan troh ngon inoe hat pih lagée nyan. Dalam kampung-kampung, dalam tempat-tempat, mandum oleh guru-guru nyang beuet geuperkenalkan. Bahkan bak geuphon beuet kon, "Bismillahirrahmanirrahim." Deungon nama Allah. Nyan, Ar-Rahman nyang sangat gaséh sayang, tak pilih kasih di dunia nyoe. Kafé dan Islam beukasih saja. Maha Penyayang bagi hamba-Nya yang beriman di akhirat itu. Bak phon kon ka bismillah deungon nama Allah. Ya, deungon talakée bantuan bak Allah, ék tabeuet, talakée bantuan deungon maunah bantuan Allah, ék tabeuet, ék tapajoh bu, ék ini, ék itu, maka geukheun batée tapajoh bu, bismillahirrahmanirrahim. Deungon bantuan Allah, ék kupajoh. Tarah jaroe ban batée tasôk bajée, bismillahirrahmanirrahim. Nyoe deungon bantuan Allah ka mampu lôn sôk bajée. Igob ka teupat istri. Igob watée ié hana ibeudôh lé, ilôn ék lôn beudôh. Bismillah. Tajak u keudè, wéng geutanyoe peudong dah, "Bismillahirrahmanirrahim," supaya peungenalan Allah sabe-sabe bak geutanyoe. Nyan adalah ilmu tauhid geukheun. Dan yang kedua adalah cara, ya, yang kedua adalah ibadah, cara ibadah, cara geutanyoe tunduk. Bunoe sasaran tunduk geutanyoe kepada Allah. Cara tunduk geutanyoe kepada Allah. Ada yang berhubungan dengan Allah sendiri, cara taseumayang. Kiban cara geutanyoe taseumayang, kiban cara tapuasa, kiban cara taék haji, kiban cara tabeuzakeuet, kiban cara buet-buet nyang wajéb takeureuja, kiban cara buet-buet nyang hareuem takeureuja. Nyoe adalah mandum dalam saboh disiplin ilmu geukheun ilmu fiqah. Maka dalam ilmu fiqah nyoe, ureuëng ban batée teori ureuëng ilmu fiqah nyoe, meunyoe ureuëng beuet sampai peuet boh juzuk keudeh. Saboh juzuk, saboh rumoh, seupeuet-peuet ilmu adalah khusus masalah ibadah. Óh lheueh nyan masalah munakahah, meukawen, keulhée muamalah, tuan ban jual beuli, keupeuet adalah jinayah kriminal. Geutanyoe tapoh gob kiban poh tanyoe. Nyan berhubungan dengan ilmu ibadah, ilmu cara taibadah kepada Allah. Kiban cara taseumayang ilée phon. Sigohlom taseumayang adalah syarat-syarat sembahyang. Suci, kiban cara tameusuci. Nah, dua ban cara meusuci ngon peue tameusuci adalah deungon ie dan deungon ie. Nyan, ie kiban nyang jeuet meusuci. Kiban barô suci. Kiban cara peue taplè ie, bak najih peue najih taplè dalam ie. Isinoe adalah pembahasan nyang paleng rumit. Bahkan kadang-kadang ureuëng ka beu-o bak ibeuet. Maka meusuci bak geutanyoe kadang-kadang ka kureueng teupeuduli. Ha, maka hana tateupeue suci pakaian, suci badan dari kotoran, dari najis, dari hadas menjadi syarat utama bagi sah seumayang. Maka oleh karena demikian, meunyoe dalam kitab fiqah geudahulukan ilée deungon bab meusuci. Ya, babut taharah, bermula ini satu bab pada akan bersuci. Kon seumayang laju, peue taseumayang teuma meunyoe ék hana geutarah. Peue taseumayang teuma meunyoe ié hana geutarah. Peue taseumayang teuma apabila ija hana geutarah, ija meunajih. Kiban taseumayang teuma meunyoe geutanyoe hana meuhadah rayeuk. Kiban taseumayang teuma geutanyoe meuhadah ubeut dan geutanyoe meunajih. Maka di sinoe adalah le that pembahasan-pembahasan teuntang taharah. Nyang inoe that kadang-kadang di mana ureuëng galak that bak seumayang, tapi bak taharah ka tinggai. Ureuëng seumayang leubeh-leubeh Ramadan 23 meudawa lom kon 23. Tapi meunyoe bak taharah ka kureueng teupeuduli. Maka oleh karena demikian geutanyoe ban dalam mengerjakan ibadah nyoe perlu kepada mita ilmu taharah, ilmu cara bersuci. Nyoe kheueh pengajian-pengajian nyang geugelar di madrasah termasuk di sinoe untuk geupeugah cara bersuci. Ya. Nyoe kadang-kadang geutanyoe mengutamakan adalah sembahyang, sedangkan syarat sembahyang kureueng teupeuduli. Nyoe salah. Maka oleh karena demikian, untuk menunaikan ibadah yang sah, perlu kepada ilmu dasar, yaitu tentang bersuci. Olehnya meunan jih ka lheueh bersuci, bagaimana cara sembahyang? Ya, mulai sembahyang nyan rukun qauli, tabaca beudeuh tadeungoe keudroe. Rukun fi'li tabaca beudeuh takalon. Nyoe perlu geutanyoe taulang, tameurunoe, dan sebagainya, dan sebagainya. Ka abéh masalah sembahyang, meunan cit masalah puasa. Nyoe puasa ukeue karab toe. Na troh lé sibuleuen, tanggal 6 ka tapuasa. Ya, nyan pih puasa nyan kadang-kadang geutanyoe puasa nyoe kon puasa nyang sebenarnya. Ét ka teundeuk, ka teungrah atawa mogok makan. Kiban mogok makan nyang hana tapajoh nyan keuh poh 9 deungon ia poh 3 leuhô. Laén beungoh cit ka awai poh 4.30 ka tapajoh. Seupôt cit ka poh 6.30 ka tapajoh. Di teungoh-teungoh nyang hana seumajoh. Makon mogok makan teupat. Apabila meunyoe tanyoe puasa nyang puasa nyoe han jeuet keu buet. Puasa nyang tapuasa nyoe hana lagée sistem nyang geuatô dalam ilmu fiqah. Nyoe pih peureulée pengkajian-pengkajian. Meunan cit Zakeuet. Ha, zakat geutanyoe, zakeuet, boh zakeuet. Zakeuet geutanyoe tameukat. Boh zakeuet geutanyoe nabat tumbuh-tumbuhan. Boh zakeuet daripada geutanyoe na penghasilan-penghasilan nyang takeubah. Nyoe pih adalah perlu pengkajian bak geutanyoe sendiri, supaya nyoe bék tinggai ibadah, bék tinggai cara ibadah dalam segi boh zakeuet. Meunan cit haji. Nyoe haji pih kadang-kadang di ureuëng nyan ék geuseutur péng haji, tapi bak geumeurunoe hana. Huköm jak u haji wajéb, meurunoe haji pun wajéb. Ha. Meunyoe taseutur péng haji wajéb, nyan meurunoe untuk haji wajéb. Seumbahyang wajéb, meurunoe iéleumé seumbahyang wajéb. Ha, jadi, ilmu terikat dengan perbuatan. Kiban huköm perbuatan nyan, meunan huköm iéleumé nyan. Meunan nyang ban kiban perbuatan nyoe ban terpuji, ilmu perbuatan itu terpuji. Nyoe yang bersangkut paut adalah dengan ibadah yang hubungan geutanyoe dengan Allah. Meunan cit ibadah yang berhubungan geutanyoe dengan manusia. Ya, untuk dengan manusia nyoe adalah na saboh koridor ibadah cit. Teuh koridor ibadah adalah sesama manusia, sama makhluk sosial. Na cara, tata cara untuk geutanyoe bergaul. Ha, karena manusia na nyang ateueh, na miyueb. Kiban bergaul ngon ureuëng ateueh, kiban bergaul dengan ureuëng miyueb, kiban bergaul sesama-sama, kiban geutanyoe bergaul apabila teukeudi miseue ngon ureuëng rayeuk, kiban haba teuh ngon ureuëng rayeuk, kiban tindakan ngon ureuëng rayeuk, kiban haba ngon ureuëng ubit, kiban tindakan. Maka perlu saboh ilmu akhlak geukheun. Ilmu akhlak itu adalah ilmu supaya mak sah ibadat. Han sah ibadat, ibadat seukur apapun besarnya. Tapi karena ilmu akhlak hana, maka timbul saboh peunyakét, yakni hasut, dengki, dipajoh bina amalan meureugon, lagée pajoh lé apui akan kayée tho. Hana guna meusapeue pih. Maka oleh karena demikian, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Hana lôn peugét jin dan manusia keucuali untuk beribadah. Arti ibadah, tunduk dan patuh kepada Allah. Tunduk dan patuh serta menghinakan diri kepada Allah. Apakah berhubungan dengan ketuhanan? Berhubungan dengan aban pekerjaan, aban cara ibadah, berhubungan dengan geutanyoe dengan sesama manusia. Nyoe mandum itamong dalam ibadah kepada Allah. Maka kadang-kadang geutanyoe nyang geukheun ibadah cit meuhat seumbahyang. Ibadah meuhat puasa. Jual beuli kon ibadah. Sewa menyewa kon ibadah. Upah meuipah kon ibadah. Mita raseuki ibadah, ibadah cit. Selama niat kita baik, selama niat kita yang terpuji, tajak jeumangkui adalah mencari halal, harta halal untuk menafkahkan suami isteri, nyan ibadah, hai Teungku. Tajak meukat, taban tukon tatimang saka, paih deungon kilo, tapulo na laba bacut, diniat lam até untuk nafkah keluarga, cari harta halal, ibadah nyan. Walaupun ibadah itu tidak sewazan, hana sama dengan ibadah sembahyang. Berbeda kualitasnya dan berbeda pahalanya. Putar pun nyan ibadah. Maka oleh karena demikian, ureuëng laén-laén cara, mungkin laén-laén cara ibadah. Kadang-kadang ureuëng ibadah nyan wirid keudroe. Hana geupeuduli ini, hana geupeuduli itu, khueng ujeuen lam kama keudroe. Mulai geumeuratéb, mulai beungoh sampoe seupôt, ibadah itu dirinya. Tapi sidroe ureuëng kureueng meuratéb, nyang na bak gobnyan cit iéleumé, sikrek iéleumé nyang geubri keu gob. Dengan ilmu nyang geubri gob dapat diamal lebih baik daripada setahun ureuëng meuratéb. Dum nyan geubri lé Allah. Begitu juga dengan ureuëng-ureuëng nyang meuniaga nyang saduek, ureuëng nyang meukat nyang beunar, hana geutima, hana geupeuleubeh ongcing, hana geupeupalsukan barang, nyan gobnyan akan mendapat tempat nyang tinggi di hari akhirat. Karena ngon gobnyan adalah ureuëng han meuilanya. Makanya, le that fadilah-fadilah geutanyoe meukat deungon secara jujur. Ha, tameukat deungon secara jujur, barang gob tapeugah göt, Nyang hana gét tapeugah hana gét, nyang lumbôi sa peugah lumbôi sa, lumbôi dua peugah dua. Nyang asli peugah asli, nyang tiruan peugah tiruan. Nyan kheun ban ureuëng miaga nyang jujur. Ureuëng miaga nyang jujur, dia geujanjikan saboh teumpat dia di akhirat nyang leubeh daripada teumpat ureuëng laén. Pakon ibadah cit nyan. Nah, makanya geukheun lam saboh hadis, "Talbul halal jihadun." Cari harta halal adalah jihad. Meunan cit dalam geutanyoe beraksi maupun berinteraksi dengan sesama manusia. Le that-that ibadah, sesuatu nyang tabuet nyang hana meuinanya gob. Sesuatu nyang tabuet nyang bisa mengelakkan binasa gob. Itu ibadah. Taböh duroe bak jalan, ibadah. Tatiek duroe bak jalan, ban saboh keumungkaran. Ha. Taböh ban tatiek kulét pisang bak jalan, saboh larangan meusireuek gob jeuet keu seubab binasa gob. Taböh kulét pisang bak jalan, nyoe adalah merupakan ibadah. Karena taböh sesuatu yang menyakiti orang lain. Ha. Nyan troh keunan ibadah. Ha, jadi, ibadah yang untuk beraksi geutanyoe dengan sesama manusia, le that-that. Maka geupeugah dalam kitab akhlak atau geupeugah dalam kitab tasawuf, adalah sifat-sifat yang terpuji yang seyogianya manusia bersifat dengan sifat itu. Dan sifat-sifat yang tercela yang seyogianya oleh manusia menjauhkan sifat itu. Karena dengan tapeubuet sifat nyang gét dan tapeujôh dengan sifat-sifat nyang gét, ibadah geutanyoe bisa jadi ibadah. Saboh rupiah tameuseudeukah nyan meunyoe dalam buleuen puasa lagée 700 rupiah. Saboh rupiah tameuseudeukah akan meulipat ganda. Teutapi seulama saboh rupiah, 1000 rupiah tameuseudeukah, nyoe tairingi deungon umon-umon dan tasung-tasung, nyoe hana pahala, mandum halih mandum. Nah, maka oleh karena demikian, lhée boh ilmu, lhée boh iéleumé nyang ibadah geutanyoe, baik iéleumé tauhid maupun ilmu fiqah dan ilmu akhlak, nyoe nyang paleng payah bak taimplementasi dalam kehidupan adalah ilmu akhlak. Kiban cara akhlak geutanyoe beugét. Kiban cara akai geutanyoe beugét. Karena kadang-kadang ureuëng hana geuteupeue arti akhlak. Akhlak, moral, etika, akai, peurangui sama. Nah, dikeuna ureuëng kheun peurangui, hana gét sagai peurangui. Akai, hana gét akai, bahasa Aceh. Meukanto baju, hana gét moral jih. Ha. Hana gét etika jih, karakter jih. Nyan sama mandum. Peue makna atau hana gét adab, peue makna? Boh moral, boh adab, makna jih sama. Ma yuhmadu qaulan wa fi'la. Nyang geukheun deungon etika, nyang geukheun deungon moral, nyang geukheun deungon akai, nyang geukheun peurangui, sesuatu tindakan dan perkataan yang terpuji. Ha. Toh nyang geukheun ureuëng meupeurangui, ureuëng gét tindakan, ureuëng gét haba, nyan geukheun ureuëng nyang na moral, atau ureuëng nyang berakhlak, atau ureuëng nyang na adab. Nyan geukheun al-adabu fauqal ilmi. Adab di ateueh iéleumé. Ya. Mengapa? Iblis nyoe adalah ureuëng berilmu, murid jih malaikat Iblis. Tapi karena jih hana adab, aba wastakbara wa kana minal kafirin, maka toh ngon inoe jih Iblis nyoe geulaknat lé Allah. Geulaknat lé Allah kon karena hana iéleumé, karena hana adab. Aba wastakbara, takabur terhadap perintah daripada Allah, tidak mau sujud kepada Nabi Adam. Hana mau tunduk kepada perintah Allah. Takabur Iblis nyan, maka Iblis nyan adalah meurumpok rajam, jauh daripada rahmat Allah. Bukan dia tidak ada ilmu. Maka nyoe kheueh nyang geutanyoe sehari-hari di mana saja. Ha, nyang watée dikalon lé ureuëng ahli-ahli pendidikan, nyang paling payah mengimplementasi dalam kehidupan, kon masalah tauhid, kon masalah fiqah, kon hana ituri Tuhan leubeh, kon hana itu'oh cara ibadah leubeh. Tetapi yang paling payah adalah untuk menumbuhkan beuleu saba. Ha, beuna qanaah, bék bulo. Ha, meupeumada deungon apa nyang ada, bék bulo. Beuteupeue atra na ada nikmat bak jih, atra Tuhan bri, jangan dia mengkhayalkan diri seakan-akan dia sudah kaya, sudah ini, sudah itu. Nyan. Bék dan ria, karena segala sesuatu adalah nikmat Allah. Peue tapeuria, tapeuleumah bak gob, karena sedangkan ada droe. Lagée bangga, tidak bangga seorang tukang parkir dengan le parkir moto. Hanjeuet bangga sidroe tukang parkir, le that-that parkir moto gob, hanjeuet pakon, tengok, taseuboh kabeh, ka jicok pulang lipo. Ijong meunan cit. Na harta neubi lé Allah. Na teunaga neubi, hanjeuet tabanggakan keupada teunaga. Nyoe gohlom neucok. Nyoe teunaga nyang brat that ka tem tok, siat dan neucok neupeuteutrok lé Allah gadôh ata nyan na moho. Alée han ék teulingkeue, barakon ban peue kheun beunteueng sikureueng ék teulangkah. Watée ka neucok teunaga lé Allah, alée han ék teulingkeue. Karena kita semuanya pinjaman, nikmat itu adalah pinjaman. Nyan dengan sifat-sifat yang baik, geutanyoe berperangai, bakal dapat tapiôh sifat-sifat yang tercela. Karena sidang jamaah yang berbahagia, kon di sinoe mantong, na rata sagoe inoe. Dan kon ureuëng ahli Islam, ureuëng ahli kon Islam pun demikian. Nyan, ureuëng nyang kon ureuëng Islam pun dan yang sedang dibicarakan adalah masalah moral, masalah etika, masalah akhlak. Karena masalah akhlak nyoe adalah rata agama diutamakan. Leubeh-leubeh lagée agama Hindu. Agama nyang ibalot droe keunan, nyang cuko ibalot droe nyang kuneng, agama Buddha. Nyan paleng gét akhlak jih, moral jih. Pakon? Dia percaya kepada satu komitmen. Peue komitmen? Hukum karma berlaku. Thayoe. Hai kheun keu gob teungku. Pakon ya takeu gob kheun keu jih? Kon karena peurintah Allah hai. Karena hukum karma. Makanya nyang keujeuet di Bali nyang le awak Hindu, teunang jih. Keu gob hana ikheun, ilanya hana. Nyang pakon i agau hana icok. Karena pakon berkepercayaan awaknyan hukum karma. Nah, mucok aban pakuru inong gob, ipeukaru inong geutanyoe. Tacok ata gob, icok ata geutanyoe. Tapoh gob, ipoh geutanyoe. Maka nyepi, maka timbul nyepi. Nah, nyan agama Hindu meunan droe. Cuma karena geutanyoe kadang-kadang geutanyoe hana troh keunan, atau karena geutanyoe dalam saboh peugah ban peugah hana tapeugah lagée nyan, maka hukum karma hana. Padahai kana bak geutanyoe. In tudan tudin, in Tuhan tuhin. Tapi hina gob, hina tanyoe. Tacok ata gob, cok tanyoe. Takheun keu gob, kheun tanyoe. Bahkan dalam hadis sendiri, ha, bahkan lam ayat sendiri, han geubi teunak Tuhan kafé, takot iteunak Tuhan geutanyoe. Bahkan lam saboh hadis, kheun lé Nabi, termasuk dosa yang paling besar, akbarul kabair, yang salah saboh daripada dosa rayeuk adalah rajulun yasubbu abawaihi. Sidroe ureuëng nyang teunak yah, iteunak ma. Agot. Kheun lé sahabat, "Hai Rasulullah, na ureuëng teunak ma, teunak yah?" Neupeugah nyang paleng rayeuk di antara dosa, dosa rayeuk adalah ureuëng-ureuëng nyang seueb ma dan seueb yah. Nyang tamaki mak dan maki ibu dan maki bapak. Sahabat hireuen, "Na. Pane na ureuëng nyang teunak ma droe?" Na, kheun lé Rasul. Toh, nyang keu ureuëng nyang diteunak ma gob, maka iteunak ma jih. Ikheun keu yah gob, ikheun keu yah jih. Baru sahabat sadar. Rupanya nyan kheueh dosa nyang paleng rayeuk. Ureuëng nyang kheun keu gob, maka bumerang diwoe keupada jih. Ya, nyan, geutanyoe hana, di awak Bali kon nyan hadih jih, hukum karma. Pakon han kheun gob, ikheun keu lôn treuk, maka meusaléh treuk. Pakon han ka tipak gob, tipak lôn, pakon han ka cok gob, pakon han ka ba inong gob, iba inong lôn. Geutanyoe karena hana takira ka tausong ju jih. Padahai dalam hadis kana geutanyoe hanjeuet takheun keu gob ikheun geutanyoe, hanjeuet tateunak Tuhan gob ikheun tateunak geutanyoe, hanjeuet tailanya gob maka ilanya geutanyoe. Ha, walaupun berbeda tapi seakan-akan ka sama. Kon lôn sama agama Islam agama Hindu. Meunan kira-kira awak-awak Hindu kon karena ayat, kon karena hadis, karena hukum karma, kepercayaan. kepercayaan. Geutanyoe, ya, kana geupeugah lam ayat, kana geupeugah lam hadis, tapi hana that tapeucaya. Maka timbullah kerusakan-kerusakan bak geutanyoe. Ya, kerusakan-kerusakan karena, dan kejahatan-kejahatan akhlak. Karena bunoe. Kheun keu gob barang kapeue. Ya, peugah keu gob barang kapeue. Ya, upat gob barang. Ya, kan? Maka oleh Imam Syafi'i geukheun, "Lisanuka la tadzkuru bihi imma ban peukheun, auratamri'in." Nyan lidah gata kon untuk taneupeugah-peugah keuaiban gob. Wajib walin wala ban walim walikullimri'in auratun. Tiap-tiap manusia mandum na aurat, na keuaiban. Ya, fakulluka auratun. Tiap-tiap gata mandum ada keuaiban. Walinnasi alsinun. Bagi manusia na lidah. Kon gata na lidah, gob na cit. Ha, meunan. Makanya lidah neupeugah lé Allah kon untuk peugah-peugah gob. Hana takheun gata cakap nyang batée geupeugah gob, geutunak gob, ikeu pasai. Nyan ulo-ulo kheun keu ureuëng beurani. Kadang beutôi, oh, bèk peugah haba nyan, bèk peugah, geuteunak gob habéh bisan. Itu nyan aulia ureuëng sidroe, bahkan nyan nyang keu aulia. Nah, jadi oleh karena demikian, nyan lagée nyan, akhlak-akhlak lagée nyan adalah kon karena hukum karma mantong, juga karena lam ayat Quran han geubi, dalam hadis han geubi, dalam kheun ulama-ulama pun han. Maka timbullah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," dalam surat At-Tahrim ayat 5. "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng nyang meuiman, "qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga beuh. Jaga droe. Toh jaga droe, jaga jaroe droe, bèk rôh meuraba atra gob. Jaga gaki droe, bèk rôh meujak u laôt. Jaga punyueng droe, bèk deungoe barang kapeue. Jaga peue kheun mata droe, bèk kalon beuet blang kaho. Jaga lidah droe, bèk rôh meuupat gob. Jaga, jaga. Ka lheueh teujaga droe, wa qu anfusakum wa ahlikum. Jaga ahli. Jaga jaroe aneuk, bèk cok raba atra gob. Jaga lidah aneuk, bèk kheun keu gob. Jaga mata aneuk, bèk sampai beuet bak atra gob. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyan tugaih pokok. Tugaih pertama ibadah, tugaih geutanyoe dudoe ibadah, jaga. Nyan nyang geutanyoe payah tapeusibuk droe tiep-tiep uroe. Nyoe kon, leubeh-leubeh kamoe di gampông. Di teungoh mugreb, ka jak jaga leumo, hana iwoe leumo. Aneuk lheueh ijah na pandai jaga jih. Nyan. Jaga, hon jak apa, leumo hana iwoe rukun. Aneuk, nyan hana na urusan gob, na soe. Nyan. Jaga aban-aban iték. Nyan, haya muri nyang ka idup lam pung gob. Nyan. Keu nyan, jaga, maksud jaga hana peureulèe. Nyang peureulèe hana teujaga. Nyan, nyang peureulèe hana teujaga. Nyoe berarti mengalihkan fungsi anggota. Kon geutanyoe mengalihkan fungsi lahan mantong, nah. Nyoe mengalihkan fungsi. Nyang geutanyoe nyang tiep-tiep uroe geuyue jaga, kon nyan teujaga. Karena itu kadang-kadang hana abéh tateupeue na saboh hadis. "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih." Kamu tukang geumbala mandum, kheun Nabi. Peue ka geubeue? Droe ka geubeue. Dan wa kullukum mas'ulun, kamu akan dipertanggungjawab. Ha, geupeutanggong jawab teungoh. Bèk tapike nyoe maté-maté ka lagèe maté leumo ngon maté manok, kon nunggu. Nyang keupeurcayaan geutanyoe nunggu. Mandum peukeugamban kita dipertanggungjawab. Harta geubi singoh, ho pané kacok harta kaba. Umu ho ka peuhabéh. Ileumèe ban puna kamai. Harta pat kacok dan ho kaba. Mandum geutanyoe. Aneuk nyang kubi padub nyoe kaba, peue na kabagot. Nyoe nunggu. Bahkan lagèe lam ayat, lam surat hadis, lam surat Yasin. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa nukallimu aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Al-yauma nakhtimu, hari ini Kami kuncikan semua babah-babah kamu. Nyan uroe nyoe kukunci babah pakai boh pli mandum. Yang akan berbicara siapa? Aidihim, jaroe. Jaroe beutôi. Ya Allah, nyoe ngon jaroe nyoe, na ngon jaroe nyoe bisirkah. Ha. Ngon jaroe nyoe ma desya. Ngon jaroe nyoe tulông fakir miskin. Ngon jaroe nyoe alah peugöt meuseujid. Ngon jaroe nyoe banyak ban-ban lop Quran. Ngon jaroe nyoe tulông-tulông. Ngon jaroe nyoe, ngon jaroe nyoe. Sampai troh bak ni jaroe, bak cop, bak pemilihan troh. Ipe bagi hana hubungan antara pilpres, pilkada, pil nyoe, pil jih dengan agama. Nyoe ureueng hana lupong ibadat. Karena wa khalaqtul jinna illa liya'budun. Semuanya ada ibadat. Tanya-tanya tengah nyoe jaroe nyoe nyang cop kepada si pathek nyan. Nyoe jaroe nyoe nyang cop kepada si meutuah nyan. Nyoe jaroe nyoe nyang tulông, nyoe jaroe nyang mandum. Gaki-gaki meunan. Babah jih teumulai lé ka gunci. Ha, mai teumulai lé babah. Ka peugah droe beuh. Karena meunyoe babah nyoe tukang pelapor kheun. Menteri Informasi dan Informasi Telekomunikasi dan Informasi ya. Peugah barang gapeue. Meunyoe ka gunci pun peugah lah. Ha? Peue peugah lom? Dudoe kaki-kaki peugah nyai babah nyai jih upat gok meujut. Ipeugah itu lain. Nyang tapian ku lam surah Yasin. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mandum dia tadi. Apa saja yang diusahakan dalam dunia, mandum dipeugah. Makanya sidang jamaah yang berbahagia, tafakur satu saat lebih afdal daripada na peugah ibadah sithon, na peugah ibadah 6 thon, na peugah ibadah 60 thon. Pike, duek dari teumai cai rumoh. Wah, kon ka tapike, kon tafaham buntut teungku. Tu, limadza khuliqtu? Pakon jeuet neupeugöt lôn lé Allah? Barakon muda, ka tuha, barakon u itam, ka putéh, nyoe holom nibak aku. Tafakur. Keunan kalon bak acara-acara, bak pemerintah, bak acara-acara penyajian, bak acara-acara resmi, tafakur. Ada pike hom. Beutôi cit tafakur nyan. Dan tafakur nyan menjadi salah satu daripada ibadat. Pike. Pike keurot. Nyang seulayeue-seulayeue droe ka ijak, droe ka jan mah. Nyan tapike. Keu nyan, bèk ijih ka ibloe keudè nyan, droe keudè jih ikubloe. Oh, keupeue ni keudè? Ya. Ya. Geutanyoe ka tuha, kon hanjeuet. Ka hanjeuet, pike ju. Tapi bak watèe pike nyoe ilèe. Umu droe ka Nabi 63, droe ka 68, bonus ka keudroe, nyan keupeue droe nyoe. Ya, di mawai meuninggai hana lé desya nyoe ka lheueh. Ya. Ya? Nyoe lheueh nyoe holom. Nyoe watèe muda pike keu tuha. Nyoe ka tuha peue pike lom. Maté pike. Ya. Na tanyan, hana droe kuasai deuh pajobu mutabah teubiet keu soe keu diu keu teungeut ku. Nyan lagèe ata jih jih nyoe. Hana rasa tanggung jawab moral terhadap kita. Padahai qu anfusakum wa ahlikum nara. Oh, jagalah diri kamu daripada sengatan api neraka. Nah, oleh karena demikian, sidang jamaah yang berbahagia, maka tulang tiga treuk. Peue tujuan udép geutanyoe bi lé Allah adalah ibadat. Walaupun buet beurata, buet buet, tapi tujuan ibadat. Ya, buat ibadat, tunduk dan patuh, serta menghinakan diri kepada Allah. Baik ibadah yang hubungan dengan Allah, masalah akidah, baik ibadah yang merupakan perbuatan cara pelaksanaan ibadah, ma ban hubungan geutanyoe dengan Allah, ataupun cara dengan manusia, berbuat baik dengan manusia lain. Nyan mandum-mandum dalam koridor ibadah. Nyang kon ibadah kiban? Nyan keuh kon ya'buduni, kon ibadah kepada Ku. Ya'budu syaitan. Tunduk kepada syaitan. Tunduk kepada rakan. Kon tunduk kepada Allah. Kiban ikheun lé syaitan, kiban ipeugah lé syaitan lé khanah lam até, syaitan nyang teusembunyi dalam até, karena syaitan lheueh jitipée Nabi Adam dari syeuruga keunoe, inoe na cucoe Adam bék seumpat jitamong lam syeuruga. Nyan meutumpah. Maka apabila terasa bak nyoe beuet ibadah, Rasa geutanyoe beu-o tabuet nyang göt, nyan meutateupeue, nyan na syaitan, kawan. Boh syaitan insi, syaitan ngon lagée manusia lagée geutanyoe rayeuk, atawa syaitan jini, syaitan jin hana takalon. Nyan meuteurasa, watée ka suboh ka ikok, ka imusu mi, ka diazan, nyan teurasa laju. Syaitan bèk lé ka beudôh. Nyan, saat tu, saat tu alah pun ka beudôh ka kala watée suboh, watée leuhô mantong. Nyan, ka na taéh ka tu, boh 10 jaga tu. Nyan ka lheueh keu jih. Nyan di malaikat geusa. Ka beudôh hai pulom. Ih, nama Allah. Ih, asma Allah hana ka deungoe. Ih, seumayang suboh. Nyan seumayang wajéb. Nyoe tabuet ubit phala hana ka deungoe. Nah, dah beudôh. Di syaitan. Oh, mé hana lheueh keudroe. Nah, makanya, geutanyoe tapeurasa, geutanyoe apabila meunyoe geutanyoe mudah bak tabuet agama, mudah bak tabuet kebaikan, itu tandanya kita telah diiradah oleh Allah kebaikan. Dimaafkan oleh Allah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Barang siapa yang direncana, neukeundak lé Allah kebaikan, neupeugah jih ureuëng gét, neupeugah jih bansa gét, neupeugah jih jamaah gét, nyan cit muphom agama nyoe. Keubalikan, meunyoe sidroe ureuëng nyang neukeundak lé Allah lakon peugét keubaikan, keujahatan cit neupeurodak cit untuk brok, nyan cit hana muphom agama. Tapakat itu dulu. Ha, tabah hai tem. Nan tu. Makanya nyang menjadi barometer, ukuran bagi kita semua. Bagaimana geutanyoe? Galak bak ibadat, galak bak teubuet suruh, galak bak piôh teuga, galak, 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 galak bak buet nyang gét, nyan tanda geutanyoe sedang mendapat taufik dari Allah. Beuleu dah kheun alhamdulillah. Han, bak nyang mudah teupeu, geutanyoe teungoh neuidlal lé Allah. Teungoh neupeuhina lé Allah, naudzubillah. Nyan, buet masai ka buet taat, buet nyang gét, cit ka buet tu. Nyang buet seumeungeut cit ka leumah, hana taseumeungeut, hana mangat. Cit beupeungeut cit bacut. Ha, meusumpah lom. Nyoe ka that gét, Teungku, nyang keu nyoe, padahai ka brok. Ya. Meuhana, meuhana seumeungeut hana. Apabila nyoe tabuet-buet nyang mungkar cit gét that mangat lagi. Tinggai seumayang mangat, dia peubuet mungkar mangat, dumpeue mangat jih, nyang beuteupeue, geutanyoe teungoh neuidlal lé Allah, teungoh neupeuhina lé Allah, naudzubillah. Leubeh-leubeh nyang paling rayeuk bahaya geutanyoe meunyoe neuistidraj. Arti neuistidraj, neubri nikmat bak lahé, tapi neusiksa bak batin. Persis lagée ureuëng maken geutanyoe, maken hana geupajoh ubat, maken teumbon geuh. Atau maken buet maksiet, maken teuga, maken buet maksiet, maken kaya. Nyan leubeh bahaya daripada ureuëng nyang watée buet maksiet, geuhnyan mendapat musibah. Ha, watée mendapat musibah, berarti geuhnyan kana soe peuingat, "Oh, maksiet hai, hana lé." Ya, tapi meunyoe maken buet maksiet, maken jaya, nyan lagée ureuëng korupsi hana icok lé KPK. Tiga blok dia. Ureuëng korupsi hana iteupeue lé KPK, ka hana pun hana lé jaweueb. Oh, mangat gob, mangat pun na ikut peungoh jih. Watée ka seb tepat, icok itu malam. Hai, ka, tuhai sideh lam peunjara. Nyoe meunan gitu nyoe. Leubeh gét 1 rupiah tacok, 1 rupiah iteupeue. 1 rupiah tacok, 1 rupiah iteupeue, ipeuingat ataupun idrop 2 uroe ka selesai. Taubah peurangui nyang hana gét. Nyoe meunan jih geutanyoe deungon Allah. Watée tabuet maksiet neutegur lé Allah, ka meubahaya, ka meubala. Alhamdulillah, nyoe ka neutegur. Tapi nyang paleng payah, maken maksiet, maken kaya, maken jaya, maken hebat, maken, oh. Nyoe geutanyoe geukheun istidraj. Jadi, puasa istidraj geulurong geukheun basa Aceh, geubri nikmat, arti nikmat atau siksa nyang geubalot ngon nikmat. Ya, nyang paleng payah. Ya, nyang lagée miseue tatuba pun amu aman peu keunan tatuba binatang. Nyoe tapeuduek tuba hai pajoh teungku. Tapi tapeuduek tuba dalam bah pisang, diuet ipasi pike di binatang gét that cakap. Raseuki tuah pisang hana ipeutamong lé po, padahai teupeu tuba dalam. Watée pajoh keumah ju. Meunyoe teukeudi mita hana ibeulô ngon pisang, watée nyoe peukheun racun, indah. Nyoe meunan untuk pendekatan geutanyoe dengan perbuatan sehari-hari. Maka oleh karena demikian, sidang jamaah yang berbahagia, maka marilah makin siuroe meutamah umu, makin siuroe meutamah ileumèe. Makin meutamah ileumèe, meutamah peununjuk. Maka geukheun, "May yazdadil ilm wa lam lil huda, lam yazdad minallahi illa bu'da." Beurangkasoe meutamah ileumèe, pakon meutamah ileumèe, geudeungoe ureuëng peugah, pakon meutamah ileumèe, lé baca buku, pakon meutamah ileumèe, lé jak beuet, pakon meutamah ileumèe, lé geudeungoe khutbah, tapi hana meutamah peutunyok, lagèe that mantong. Ya. Geupajoh vitamin, tapi badan lagèe karéng sabe. Ya. Nyan lam yazdad minallahi illa bu'da, tidak bertambah kecuali jiôh dengan Allah. Kiban cit, meutamah ileumèe, beumeutamah taat. Meutamah ileumèe, beumeutamah gèt geutanyoe. Meutamah ileumèe, meutamah toe deungon Allah. Meutamah ileumèe, meutamah sadar. Nyoe nyang kheun ureuëng meutuwah, kheun hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Nyan kheun hasanah lam dunya, hasanah lam akhirat. Kon hasanah lam dunya, ka ék bloe moto, ka ék bloe kapai, ka ék bloe nyoe. Kon nyan hasanah. Ya, hasanah bak dunya, dunya bisa dibra untuk akhirat. Ya. Dunya bisa diba akhirat, nyan kheun hasanah dalam dunya. Dunya adalah nanggroe siat, tapi ék ba u akhirat. Nyan tanda hasanah. Amal jih di dunya bisa meuuntông u akhirat. Ya, tapi meunyoe dalam dunya hana meuuntông akhirat, nyan hana hasanah dalam dunya. Peue cit, biasa awai maté harta ngon jih. Kon awai maté jih, awai maté, awai gasien lé ka maté. Teukeudi awai maté gasien ka jeuet. Nyoe kon awai maté, awai habéh harta lé ngon ureuëng maté. Nah, maka oleh karena demikian, sidang jamaah yang sangat amat berbahagia, maka marilah taulang-ulang amban peue kheun ayat nyoe, yaitu lam surah Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya'buduni selaku tugas pokok geutanyoe udeb dalam dunia nyoe, supaya dunia nyoe adalah tempat singgahan, dunia nyoe adalah tempat amalan, akhirat adalah tempat cocok tanam, cocok panen dan cocok hasil. Bék rugoe geutanyoe dalam dunia, maka beramallah semaksimal mungkin. Baik amal secara ibadah mahdah maupun amal secara ibadah ghair mahdah. Selama ibadah geutanyoe karena Allah, semuanya adalah mendapat nilai tambah, akan mendapat pahala di akhirat, bahkan kon di akhirat, di dunia kon ka mendapat pahala, kan gaséh di Allah, karena Allah lah Rahman dan Rahim. Allah lah sangat pengasih lagi Maha Penyayang. Meukafé nyang hana, nyang ingkar, neubi cit nikmat rahmat, apalagi geutanyoe nyang takwa, han neupeusia-sia oleh Allah apabila geutanyoe ikhlas dalam beramal. Maka nyoe keuh selaku ceramah singkat pengajian yang termuat dalam surat Az-Zariyah, selebar panjang kan tuan uraikan, mudah-mudahan mendapat tangkapan, dapat pengajaran dan tambah ilmu. Kalau ada daripada teungku-teungku yang ingin bertanya, ya silakan. Sekedar bisa ulôn tuan jelaskan, ulôn tuan jelaskan. Apabila hana bisa, hana mungkin, nyoe ulôn tuan lakée meu'ah. Karena nyoe kon ka lé mandum ileumé, karena kadang-kadang ileumé le tana gadôh lé, gadôh lé. Maka nyoe keterbatasan nyoe ulôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Walid yang telah memberikan pengajian dan tausiah kepada geutanyoe bandum. Dan lakée bak Allah Subhanahu wa Taala, Allah memberikan Walid umur panjang, kesehatan, kesempatan bisa membimbing geutanyoe bandum kepada jalan yang benar. Kemudian barangkali dari jamaah ada yang ingin menanggapi, bertanya tentang materi yang telah Walid sampaikan, ataupun hal-hal yang lain yang berkaitan dengan kajian tauhid, fikih, dan tasawuf. Mungkin di antara na nyang hana beurani teumanyong secara langsung, tapi kamoe harap daripada malée neutanyong laju. Peue-peue nyang peureulée neutanyong, nyoe neutanyong laju bak Walid. Nyoe keuseumpatan untuk Walid neutanyong laju. Kemudian nyang han jeuet tanyong, jeuet neutanyong lewat via SMS ataupun WhatsApp. Neutuléh nomor 0853 5984 0070. 0853 5984 0070. Meunyoe mungken geutanyong seucara langsung leubeh gét, dan nyoe mungken pengajian akhir menjelang Ramadan. Nyoe karena ka toe Ramadan, kadang geutanyong teuntang Ramadan, geutanyong laju. Lagée Walid peugah bunoe, setiap amal ibadah yang kita lakukan mesti dengan ilmu. Kepada jemaah yang ingin bertanya, langsung silakan. Nah, atau hana, meunyoe hana lôn laén dari lôn saboh dan hana laén. Walid, sering na tanyong teuntang saboh hadis, "La nikaha illa biwaliyin adlin." Makna hadis nyan kiban, Walid, makna adil nyan kiban makna adil? Kemudian ureuëng fasek, peu kheueh meureukoh nyoe teumasok fasek? Sabab na fatwa MPU bahwa meureukoh huköm jih hareuem. Peu kheueh ék jeuet, Walid, ureuëng nyang meureukoh nyan geupeunikah aneuëk geuh? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Terima kasih. Adil artinya hana fasek. Peue arti adil hana fasek? Adalah tidak pernah mengerjakan dosa besar. Hana geumeuzina geuhnyan, hana geupoh gob geuhnyan, hana geupajoh riba geuhnyan, hana peubuet dosa-dosa rayeuk nyang laén geuhnyan. Dan na geubuet suroh geupajoh teugah lam Allah hana keureuja, dan hana geupeukeukai droe dosa buet nyang minimal geuibadat. Ya. Ya. Ya, nyan neukheun deungon adil. Artinya, adil syahadah hantom pernah geupeubuet dosa rayeuk dan hana geupeukeukai droe dosa buet nyang ibadah jidit. Ya, meunyoe geubuet dosa rayeuk, geupoh gob, geumeuzina, geupajoh riba, geuseueng geupruh lam sie prang, pajoh ata aneuk yatim, nyan ureuëng nyan hana lé adil geukheun. Watée hana lé adil ka fasek. Watée ka fasek, nyan hanjeuet ureuëng nyan adalah menjadi saksi. Hanjeuet jak saksi nikah gob. Bahkan keu peumimpin pih hanjeuet. Karena syarat peumimpin limong: Islam, balek, makai, merdeka, dan agam. Dan bék fasek. Ha. Bék fasek. Peue dia, bék na pernah geubuet dosa rayeuk. Bék pernah geuseumpôh, bék pernah geuzina, kan. Dan bék geupeukeukai droe dosa buet deungon minimnya ibadat. Teuma meunyoe dosa buet na sabe, ibadat pih teuga, nyan hana si, ili. Ha, nyan syarat peumimpin ataupun syarat ureuëng adil. Dan ureuëng adil nyoe beujeuet keu saksi geuh nyan. Maka oleh karena demikian, lagée Teungku tanyong nyan, ureuëng meureukoh kiban na fasek. Meunyoe ta ureuëng meureukoh, berarti kon hareuem meureukoh nyan, kon sepakat kepada haram. Ada juga pendapat makruh. Nyan ban ditamong rot adalah peukeukai droe dosa buet, beuleueh ibadat. Beuleueh jeuet keu su, walaupun setiap uroe seumamprot, beuleueh jeuet keu su. Ya, meunan. Tapi meunyoe su-su hana jeuet pih di uroe seumamprot, nyan keumah keuh. Ya, nyoe meunan jih. Meunyoe tadong pendapat nyan takheun nyan dosa buet lah, kon dosa rayeuk. Kon nyan, tiep uroe saboh bungkôh, beuna dua bungkôh seudeukah laén. Beuteugak ibadat, karena geutanyoe deungon dosa hai tapeuglah droe, Teungku. Nyan, ureuëng nyang meudosa adalah lagée ureuëng meulabu ngon kalang. Lam asée geuduek meukalang. Pakon hana kalang dua, itamong kalang dalam. Ya, tuboh geutanyoe nyoe meukalang keudroe, walaupun hana keunong abée. Ya, maka dosa lagée kalang, papa dadong desya. Peue cit beuna tobat, at-taib minadz dzambi kaman la dzambalah. Ureuëng nyang tobat daripada dosa bagaikan tidak ada dosa. Nyang paleng enteng dosa ngon Allah, ngon taistighfar, meunyeusal han peubuet lé, dan meurasa teulah. Nyang paleng payah dosa ngon aneuk Adam. Dah dosa ka lheueh taupat gob, nyan payah lakée meu'ah hai. Nyoe kukheun keudroe kuteunak lagée nyoe lakée meu'ah beuh, jeuet nyoe na péng saboh rumpông kot. Jeuet saboh rumpông saboh karang kot. Bék lheueh su gob lheueh igoe ka anu. Lakée meu'ah nyan hai lap teungku. Keumang meubroe ban keumang ban meuboh iték keunoe di su gob. Kau mada ngon mada sya mantong sang payah hai jih. Ham peulaén meusigoe treun pakaian nyang meunan hai kira. Beuna cocok ngon koh treun boh su. Ya, jadi dosa ngon Adam leubeh payah tobat dari dosa ngon manusia. Bahkan saboh pendapat dak neujak u haji meukali-kali dosa ngon Adam teutap jih. Ampôn. Walaupun na pendapat ampôn, tapi na pendapat han ampôn. Nyang ampôn dosa dengan sama dengan Allah. Karena dosa ngon Allah adalah meumeu'ah-meu'ah karena hamba ngon po. Tapi dosa ngon aneuk Adam bék peugah haba. Karena sama-sama geutanyoe lamiet, sama-sama geutanyoe hamba. Payah bak tapeumeu'ah, sakét hai teungku bak isoh gob. Isoh nyoe keu gob sakét teungku. Itu nak lam kawan ramai sakét. Payah tageusuk dada. Ha, maka meunyoe gohlom troh bak até, peumaham ai. Keuneuk jak u haji. U haji meukeudeh jeuet jak. Hidup ka lheueh kujak u haji. Ka lheueh kusie keubeue, ka lheueh kusie kurban, gajah sie jeuet. Meunyoe ngon manusia nyang berdosa, hana talakée meu'ah. Nyang keujeuet hai teungku, jaga perasaan gob. Ha, jaga perasaan ngon. Bék teupéh-teupéh até gob. Kiban cara meulai beungoh uroe, bubék teupéh si ureuëng. Kon meungon ureuëng teungku, meungon jamok dijeuet hana peureulée poh bak meunan. Meunan keurai. Kon sidom teungoh jak ping, ceunyap dah. Peue salah hai? Pinyie lom. Kan di meunan inanya geutanyoe, pih sapeue pih, teungoh jak-jak keudroe. Ha, meunan na cara peh, jak kai nyoe. Wah, peudang kurang. Ini apa salahku? Itu jerapeh nyan na aneuk ipai. Batée woe mak kam pakon mak kai rom belum. Tigri geutanyoe irom deh mangat. Nah, nyang keujeuet inoe, hak geutabrok akai ureuëng kan go. Nah. Brok that wa akai ureuëng. Kon ngon ureuëng mantong sentimen, ngon binatang ka sentimen. Oke. Hai lé teungku. Nyang keujeuet moral inoe geutabrak ka kon nibak geutanyoe mantong semua. Deh kana ka keunong lagée nyoe keadaan udara deupeu. Ya, moral nyoe ka mulai melonjak bacut. Ha, akai ureuëng ka brok bacut. Hana lé akhlak, tindakan hana lé paih. Keunan ureuëng ata sagoe. Ya, peubuet-buet nyang meunan nyan gob. Ya. Maka oleh karena demikian, dengan tuan-tuan bunoe, ya, meunyoe arti adil ni laju, arti hana pasék. Adil musoh hana adil, adil syahadah. Adil na dua, na adil syahadah, adil riwayah. Adil riwayah hana meutulit, dak kafé adil cit. Droe kafé droe Cina. Jih na hantom sulet teungku. Nyan meunyoe haba jih, ban peukheun ipa, ban peukheun ipa, ban tabenarkan haba jih dan jih hantom sulet, nyan kheun adé. Adé riwayah. Sidroe dokto jipeugah, nyoe droeneuh. Nyan, hana jipajoh keu nyoe, nyoe pajoh até nyoe. Ha, karena jih keahlian nyan adé jih kheun, adé riwayah. Keu jeuet sabe jih, adé diterima haba nyan. Jeuet keu referensi haba nyan. Pakon han pajoh? Dokto han pajoh. Padahai dokto nyan ureuëng kafé. Nyan kheun adé peue? Adé geuteurimong, jeuet keu saboh referensi haba jih. Tapi bukan adé syahadah. Kon adé jeuet ék saksi. Adé syahadah, teukeudi tapeu aneuk, jeuet jih saksi. Teukeudi tapeu aneuk, jeuet jih saksi. Nyan kheun adé syahadah, toh adé syahadah. Ha, ih lagée bunoe neupeugah imam nyang adil, pemimpin nyang adil, saksi nyang adil. Ah, saksi nyang jeuet keu saksi jih, teukeudi tapeu aneuk teuh jeuet jih keu saksi. Tapi meunyoe hana, han jeuet jih keu saksi, nyan han sah. Tapi saksi jih, maka nikah geutanyoe agak keliru baju. Bèk peugah sah lé. Keliru, cacat nikah. Ha? Melenceng. Nyang keujeuet nyoe watèe tamita saksi. Nyan. Tamita ureueng-ureueng nyang adé, nyang hana buet desya. Ha, nyang hana poh gob, hana kheun keu gob nyan. Ya. Ya, meuhai teungku payah tacok, meuhai bak meuhai keudeh. Nyoe kon ladôm ureueng meuhabéh-habéh bak keureuja gajah geusie. Watèe peunikah jeuet meunan dong. Meunan kon. Kepala desa meunan nyan keu saksi droe ka gurah bèk teungku. Ya, meunyoe bak nikah nyang geutanyoe geuyue peu'a'linun nikah, geuyue peuoffenbar, geuyue siar, geuyue peurayeuk nikah. Beu jiteupeue lé ureueng nikah. Nyan kon nikah na meumie na jiteupeue rumoh. Ya. Ijak keudeh, ijak kado ka kayo kadua. Kiban ho. Hai jiteupeue. Hai tewoe rumoh ipak. Hai pane ureueng agam. Pak hai jiteupeue dah menikah, bèk meunan lah. Apa cit nikah nyoe beulahé keudeh. Nyan. Tamita saksi-saksi nyang beuadil. Nyan, treuk-treuk hai tam khanduri, hana masalah. Ya? Nyoe kan dalam rata sigoe khanduri raya-raya keudeh. Nyang papan nama sikilometer keudeh. Bak meunikah, oh, meupat nikah roh. Leubeh nikah lé nyoe ka keunan hai. Buka belum? Terima kasih Walid atas jawabannya. Nyoe na pertanyaan nyang tamong via WA. Assalamualaikum Walid. Mohon pencerahan tentang hukum makan sahur pada saat azan subuh. Artinya baju buka, yang baju buka azan. Kemudian, ta'adud nyoe maksud jih leubeh dan kureueng sang tentang ta'adud, ta'adud Jumat. Bagaimana salat geutanyoe nyang terjadi ta'adud. Kemudian pertanyaan yang ketiga, bagaimana hukum tajok zakat fitrah kepada Teungku Seumeubeuet Alami. Alami ka mandum jok keunan. Pada lahé kadang-kadang teungku nyan hana tamong dalam kategori fakir dan miskin. Sekian. Pertama sekali peue nyoe? Pertama, tentang pajoh bu sawo ka watèe. Hai, pajoh bu sawo beugolom watèe lheueh watèe suboh. Teungoh geupajoh-pajoh ka suboh gulèe ju. Bèk watèe ka suboh geupajoh ju bèk. Nyang gulèe nyang ka tuot hak geuh nyan, nyang halom tuot nyan hak gob. Geusaja geuot bateue. Saboh. Nyang keudua, Ta'adud Jumat. Nyan ta'adud Jumat deungon sikira-kira teungku na bak fitwa ulama, bak fitwa MPU ka na. Arti ta'adud Jumat didirikan Jumat lam satu bangunan, lam satu perumahan, lam satu majlis taslim. Inoe meunyoe bak lôn nyoe desa peue nyoe, peue desa nyoe? Peunayong. Ya, ha. Desa Peunayong. Nyan saboh desa. Na desa laén lom, na lam Peunayong, padub boh desa na sinyoe. Padub boh seumeujid na lam desa Peunayong. Na dua. Lhèe boh ta'adud, saboh. Ta'adud maka, peue makzur ta'adud nyan peue han. Hana makzur, geuudhor pakon ramé that ureueng hai. Nyan boleh ta'adud. Hana cit ada inoe galak that bak peugöt seumeujid, nyan han jeuet ta'adud. Kiban han ta'adud, keu èt jeuet, nyan dah lô, selesai masalah. Han, ka keubah nyan. Hana nada, rasa singoh ina mantong jih. Ai nan. Karena itu pakon batèe pajoh bu empat cukup lima sempurna. Nyoe bak bu beumeukeunong geudeh. Beuna keumasin, artinya beuna cuci mulut lom. Pakon bak seumayang ibadat hana cuci mulut. Até cuci keu ihtiyat. Nyoe sang ta'adud hana. Peuduek leuho lom. Oi, dong han teubiet dah. Nyang bèk peukaru gob ibadat. Nyang meunan. Ka nyan? Nyang bèk hanjeuet lé nyan hana urusan droe ibadat. Ibadat hidup pasan ku. Menurut prinsip kepercayaan masing-masing hanjeuet. Hanjeuet tadiskriminasi gob ban ibadat. Ureueng nyoe geuazan ban peukon ngieng dah lheueh pakon. Ragu teuntang sah Jumat, pakon karena ramé that Jumat, habéh, nyang adat ju. Ha, oi, droen hana teubiet, habéh. Dah nan seumayang, hana sagoe, hana teudigor. Ha, ka hana teudigor sampai karu-karu. Ha, nyoe nyang masahi keu meunan, geuh nyan beu, oh, ya beukaru lom. Nyan bèk. Nyan bèk, Teungku. Seujadah, silakan. Seujadah, jak seumayang nyan bak seumeujid, hana nyan, seujadah. Nyan nyang paleng hareuga ureueng. Bèk geuatô, ibadah bèk geuatô gob, Teungku. Masing-masing keupeurcayaan. Asai bèk mengganggu ureueng laén, ya, silakan. Ya, meunan. Keumpat, di masalah taadon nyoe tergantung bak teumpat. Maka bak fatwa ulama, na tempat-tempat yang boleh ta'adud dan na tempat yang tidak boleh ta'adud. Arti ta'adud, karena Jumat nyoe jih geupeudong dalam tempat pemukiman manusia. Bak teumpat ramé-ramé sinan geupeudong. Teuma bak peudong meunyoe saboh halot peudong saboh treuk. Nyoe kon, mat saboh lôt galak jih. Ihan, kamoe karena inoe leubeh-leubeh na proposal kan. Meuji proposal. Karena itu aban negeri mikon. Seumeujid di muka Jumat. Padahai Jumat hana meuikat ngon seumeujid. Seumeujid na Jumat, na Jumat tan hana meuikat, na meuikat seunang seumeujid. Hana. Meuikat seumayang sama Jumat ngon syarat wajéb Jumat. Boh bak seumeujid, boh bak kon seumeujid. Nyoe ka asai peugah seumeujid keu Jumat ju nyan keudroe. Boh jih na Jumat, na seumeujid, na hana Jumat, na seumeujid, na Jumat bak kon seumeujid. Nyoe ta'adud, kon ta'adud seumeujid, ta'adud Jumat. Ya. Pakon ta'adud Jumat? Karena hana muat bak saboh boleh. Ya, pakon ta'adud Jumat? Nyang paké. Ilmu paké, hanjeuet-hanjeuet antara Habib ngon kon Habib sinan. Nyan, antara awak beuhe ngon awak geusun. Ya, meunyoe jak awak beuhe keunoe ladu nyan. Ha, boleh. Dua boh Jumat, pakon nyoe seumeujid leumoh, jih seumeujid kuat. Nyoe kon sideh kuat na, leumoh na, sinan kuat mah. Beu-o jih galak jih boleh. Mana syiar bèk. Bèk tapeu syiar-syiar mah na geuyue. Nyang tapeusiar bak nyang geuyue nyan bak ulôn tuan. Makiban cit, meunyoe geuta ragu teuntang sah Jumat, peuduek nyadah leuho. Hana cocok, teubiet lam bèk peukaru. Nyang meunan mantong usah. Ha, nyoe bèk, nyoe ka laén hai. Peue, seumayang Jumat ka nam rakaat. Nyan lagèe ureueng hana kalon guda dong. Hana peue ban sirap nyan teupeu. Buké, guda nyan limong boh ki. Hana peue ban sirap teupeu nyan. Aneh nyang nyoe kan ban sirap nyoe. Keumpat. Ban sirap, ban sirap hai nyan dah kan sirap nyan jih. Pakon karena jih beusoe geusirap ngon tanyoe. Nyang bèk Jumat ka sah geupeuduek leuho sigoe treuk. Itu ndak boleh. Itu tamah-tamah agama. Ya, mana? Keumpat. Jadi bèk tauko tanyoe, bak teumpat tanyoe, saban ngon bak teumpat gob, bèk. Ladôm teumpat payah lagèe nyan nangko. Ya, ka, lheueh belom? Zakeuet fitrah geujok bak fakir miskin, keubeutulan teungku fakir miskin. Inong bèk dipike fakir miskin tanyoe, beubajèe koyak kon. Antong teungku nyan na lhèe boh peurumoh keuh? Oke, jih. Jong sidroe keuh. Tak kaya tu. Ureueng tuha sidroe. Kaya. Dia bila keu nyan. Man, tak kaya. Sidroe teuka. Sidroe meunan satu sidroe bungkôh buka selesai. Lebih kan? Jadi, nyoe pemahaman fakir miskin pun kadang-kadang keliru bak ureueng. Nyang fakir miskin geumadè, beukuto, pane. Nyan lagèe nyan. Arti kaya na harta, na péng nyang cukôp geupajoh geuh nyan. Seumeu udép, nyoe umu-umu galeb. Ma umu kaya ka 70, uroe kira. Singoh na uroe, singoh ka maté, uroe nyoe. Dan kèp na péng 50 leubeh, ka kaya nyan. Hana bi likot. Singoh, hana lé bi, meunan. Lusa ka na lé 50 leubeh, bèk lé bi ka kaya keuh. Lam seureuti ureueng kaya, lam seureuti ureueng gasien. Ka nyan? Teuma lé keu teungku kaya apa meunoe? Karena teungku tu sentimen pih na bacut, bèk keubi nyan. Nyoe keu sinoe ureuëng Aceh na gadôh tamadun. Jameun Teungku, pakon udeb beuet bak gampông. Karena Teungku panen watée puasa. Na aneuk miet gampông, aneuk miet na 50 droe, 50 kali 2, 100 aré. Bah kaya kali Teungku nyan. Ha, ma 100 aré. Kan ha kaya ureuëng. Pane kaya ureuëng. Ai 2 buleuen, padahai peuteumé kali 63 thon. Na umu 40 thon, keunan 23 thon treuk. Berarti sibuleuen lagée thon, gasien, cok ju. Maka na ureuëng iri hati nyan, ileumé peutan teumahai bih bakée. Pane jok ni ureuëng jahé Teungku. Meunyoe peureulée lakée bak Teungku, Teungku bri droe. Nyan meunan kok nyoe kon. Lagée lôn jak bak istana, kayôh pat ilôn. Ilôn lôn undang lé Jokowi pakon karena ban presiden. Ka lôn jak. Ha, nyoe ka beungéh. Pakon hana geubaji. Nyang kon binatang teumpat ureuëng. Oke. Tapi kan kai bupat lôn meunoe-meunoe, apa pun aku jak rumoh kah aja. Nyang keu ureuëng nyang ka overdosis nah. Ka overdosis. Maka kan hai diundang. Geutanyoe hak ureuëng diundang, peue masalah? Nyang bék tameudahoh jih. Hana pun dahoh ilôn na péng dong. Maka diundang, tiang nyang gak bunoe sidroe tokoh, ya. Undang ya, tajak, tajak. Ya, ka beungéh kau. Ka jak bak istana nyan hanjeuet teungku lé. Tang, teungku lôn bak binatang nyan kocok. Nyan keu sinoe, nyan keu dengki-dengki, nyoe paleng brok. Nyoe watée tapeuriksa cit, aneuk hana paih nyan. Peue lagée bilée hai jameun dong péng buntut jeuet keu ureuëng. Yue pat teupeudeh hana salah nyan neukalon. Nyan keu le that haba-haba brok neukalon dum neukalon. Nyan soe? Toh yah. Jadi ma. Engkau brok bilée yah maka jeuet lagée nyan. Nyoe lagée nyan teujadi inoe di Aceh. Macam kan, nyang bupat upat gob, nyan batée peudihai. Pane jih? Pat jih, pat jeuet. Itu mata aneuk bak sangkeur tu dia. Ya, pane-pane aneuk bak sangkeur ka rayeuk ka. Maka na, ka mulai buntu inoe, ka na sabeng, ka lagak ureuëng. Peugah haba barang keupeue nyang keujeuet. Haba nyang hana gét dari makanan nyang hana gét. Nah, nyang keu, hai nyoe hireuen baju gob jak bak istana. Hai dong pepet terus. Gob di, nyang keu ureuëng brok nyang keu nyan ku. Bék ku nyoe, lakée dum Allah bék wé ureuëng. Ha, dan ibarat. Diteubiet ke ni. Nyang peugah nyang dah lheueh gob pasai. Gob indah ya. Ya, ya, ke mana? Nyang meunan jarai. Nyang karum taju-ju nyang haba. Akan gak hai dipingat cit kadang-kadang jih, ya. Terima kasih kepada Walid yang telah memberikan jawaban. Barangkali na dari teungku-teungku, dari jamaah yang ingin tanya langsung kepada Walid, dipersilakan. Oh, dah. Assalamualaikum, Walid. Na pertanyaan. Assalamualaikum, Walid. Na pertanyaan dari lôn. Jinoe lé takalon meuseu lagée awak sidi meukat di Banda Aceh, Walid. Jadi, setiap thon ka pasti ka wajéb jakeuet, Walid. Jadi, kadang-kadang na jakeuet nyan geubuang lé gampông. Peu kheueh jeuet lagée Walid nyang phon? Nyang keudua, misal jih na jakeuet nyan geujok bak saboh teumpat. Misal jih tapeugah lagée bak teumpat beuet lagée Walid. Jadi, geucok jakeuet nyan bak bandum, geujok bak saboh teumpat beuet nyan sehingga geubangun bilék, dayah dan lain-lain sebagainya. Meuseu bak teumpat nyang lagée nyan, peu kheueh jeuet lagée nyan, Walid? Mungkin nyan mantong pertanyaan dari lôn, Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan zakeuet nyan adalah hak kewajiban lé ureuëng po harta geuboh keupada fakir mis. Pat harta, pat gobnyan. Banda Aceh, Banda Aceh harta, Banda Aceh gobnyan. Fakir miskin, Banda Aceh. Geupuwoe keudeh, nakal zakeuet, kheun khilaf ulama. Teuma dak khilaf-khilaf keunan ureuëng peugah, jeuet, jeuet. Tadong peundapat jeuet dan na unsur sosial. Bék batée maté Banda Aceh, puwoe manyét keudeh. Batée zakeuet, hinoe, nyan item awaknyoe. Ya? Itu keu lôn peugah, hai kah Malaya, bèk na kateupue manyèt kapuwoe keunoe. Biasa kamoe, sa kamoe Malaya keunoe gampông. Peue jih gohlom maté, kurban beuna keunoe cit nyan. Zakeuet beuna keunoe nyan. Makanya awak Malaya ka iweuek dua. Isidih Malaya pih iboh, u gampông pih, dai puwoe-puwoe bangke sigoe hana glak teuh. Jadi na unsur sosial, na pendapat boleh. Untuk masalah pinah zakeuet, termasuk pinah kurban. Ya, karena na unsur-unsur yang lain. Leubeh-leubeh geutanyoe di gampông ureueng gasien, le ureueng gasien ketimbang di kota sinoe. Kota sinoe walaupun le ureueng gasien, le ureueng kaya. Di gampông le ureueng gasien, jeuet ureueng kaya. Boleh meunyoe bak lôn. Ha, tapi nyang keu lagèe nyan, nyoe lôn pinah zakeuet. Tadong pendapat nyang jeuet pinah zakeuet. Karena masalah fiqhiyah nyoe ku le that pendapat. Tacok nyang leubeh keumaslahatan keudroe, bèk peugah-peugah pokok. Saya ayu tu. Bèk tapeugah sinoe, ndui bah sinoe, kabeh hana lé zakeuet sinoe kabeh pinah. Bèk hai teupeu piala nyan. Karena selama mantong boleh nyan, meunan cit bak teumpat beuet. Lagèe di lôn, ilôn hana lôn cok zakeuet gob. Teuma bak teumpat beuet ilôn karena ureueng beuet, ureueng fakir miskin, ureueng seumeubeuet. Na ureueng boh zakeuet kan keu lôn, ilôn trép kana 50 thon hana pujoe zakeuet, karena kaya lôn leubeh lé Allah. Lôn jok keu ureueng beuet. Dan wai nyoe pat Walid zakeuet, nyoe Walid, keu Walid bèk jok keu lôn, yue bagi jeuet. Nyoe Walid, huköm Walid, huköm Walid, ban bahwa bagi-bagi nyan lôn jok keupada fakir miskin. Beutôi. Óh lheueh nyan kadang-kadang na aneuk miet bak nyoe nyang selaku panitia bangunan dimutang, dibayeue ngon utang nyang mita hak utang daripada zakeuet, boleh. Nyang bèk meunyoe bak lôn neutanyong, tacok zakeuet tapeugöt keu meuseujid, hana jeuet. Tacok zakeuet tapeugöt madrasah, hana jeuet. Tacok zakeuet tapeugöt ban peukheun pesantren, hana jeuet. Tapi meunyoe ata mutang keu pesantren geucok hak utang, itu boleh. Ada nama utang karena teungku panitia nyoe ka sibuk, geumutang tu. Tapi tiang tulông meucok zakeuet boleh. Nyang meunan. Langsung tidak boleh. Nyan lagèe meunyoe tapajoh èk, hana jeuet, tapi pajoh manok, pajoh manok boleh. Ha, meunan. Jadi kan sama, hana sama, sama-sama, tapi beda nyang meunan. Ni makanya masalah po-po zakeuet gampông, meunyoe bak ulôn tuan, na pendapat boleh. Dan bèk habéh pih neupo. Ha, kan treuk. Pakon? Karena watèe tutong keudè, keu awak gampông jak peublah awak keudè. Makanya, ya. Tutong keudè, awak idi, awak idi jak keunoe, jak keunoe moto lé, ka kalon sinoe apui. Nyang tulông watèe tutong keudè, ureueng sinoe kan. Ha, jadi makanya taweuek dua. Di sinoe ladôm, di ladôm. Keudeh karena po bangke ndui. Po aneuk, po manyèt. Nyang keempat. Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang ulôn hormati Walid dan seluruh hadirin sekalian. Jadi, yang ingin ditanyakan, jadi mengenai adil bunoe, Walid. Apa? Adil bunoe bahwa untuk menikah aneuk di bawah adil. Termasuk saksi atau adil. Jadi, yang ingin ulôn tanyakan, seandainya memang di bawah mungkin hana seumayang sama sekali. Jadi, nyoe keuneuk meunikah ngon boh nyan. Jadi, dalam jangka waktu padum sehingga bisa bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala, apakah gobnyan harus meuqadha seumayang tinggai sehingga jeuet meunikah menjadi adil? Yang kedua, jika memang na pernah dosa besar berupa zina misalnya, peu kheueh sidroe ayah ingin menjadi adil dan untuk sah nikah ngon gobnyan, geupeunikah keudroe teuh, ataupun geuwakilah kepada ureueng laén untuk sah, apakah gobnyan harus tobat itu dengan menyerahkan diri untuk dirajam sehingga bisa sah tobat gobnyan? Apakah untuk ditegakkan atau menyerahkan diri untuk menerima rajam? Artinya, apakah ampun dosa zina itu memang harus dilaksanakan menyerah diri untuk dilaksanakan ataupun diterimanya rajam bagi dia? Yang kedua, mungkin mencuri. Tadi mencuri itu taubatnya di dalam Allah Taala, syaratnya harus diterima dan melapor diri bahwa katanya ka melakukan pencurian sehingga harus dipenjara untuk ampun dosa, ataupun sekedar katanya taubat dengan tambahi utang dan beri ampun. Zina mengaji hana payah terserahkan diri untuk dirajam, tapi taubat sehingga berdosa dan menjadi adil sehingga bisa untuk menikahkan anaknya. Mungkin nyan yang ingin. Ya, betul. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saksi nyang adil atau wali, apabila nyan lahé-lahé pasék, tayue taubat. Tapeutobat, tapeusumpah, mandum tem. Kan, ka lôn tobat, Teungku, ka bèk lé han, Teungku, ka bèrèh, ka lheueh meunikah ju. Keu singoh pulang huköm droe, peunteng nyoe ka lheueh tapeutobat dan ka geutau, ka jeuet nyan. Nah. Dan meuneupeue, nah, sepasék apapun leubeh gèt wali daripada ureueng laén. Nah. Bèk-bèk pasék pih ka jak tauliah bagoe hana gob nyoe balon. Ha, mandum wali nyang hak meunikah. Pasék, taubat. Nyang meunan. Ka. Tobat nyang meunoe. Tobat deungon Allah. Tobat ngon Adam, ka tem geutok, lakèe meungah. Ha. Adapun dikeue miseue ngon zina, bunga peurajam, hana Teungku. Nyoe ka ureueng beuzina bahkan jak lapor, "Hai Abu, hai Teungku, droe ku beuzina, pane ka beuzina, tu silap, nyoe hai." Sunat geurujuk, sunat geuyue peugah, ka peugah hana ju keudeh. Karena pakon? Karena meunyoe teupeue ureueng meuzina kon malèe gob. Ha, maka dalam syariat geutanyoe geuyue som malèe gob. Inyoe kon takorek, takorek, takorek beuna kheun. Makuhan, makuhan. Nah, padahai bèk meunan. Kayak bak nyoe nyan teungkon, silap, nyoe silap, nyoe beutahan aja sapeue. Nyan lagèe nyan huköm nyoe kon. Korek, korek, korek. Ureueng korek-korek desya gob, nyan ureueng peukheun peumalèe gob. Peumalèe gob soe? Ureueng Islam peumalèe, mengakibatkan malèe deungon kafé. Rata sagoe awak Islam zina gob. Nah. Habéh Teungku. Ya, dikeue na suatu nyang merupakan kemalangan nyang jeuet meunalèe tôb ramé-ramé. Nyoe kon, buka, buka ramé. Hai, na keureubu? Na keureubu? Meunan, pane na ida ko nyang maya, ya. Nah, habéh. Ah, nyoe share lom. Aduh, nam brok ka. Bèk Teungku, geutanyoe tamita, tausahakan beututôp meunalèe, meunalèe nyan karena hana gèt. Na suatu keaiban, kekurangan bak ureueng Islam. Bahkan nyoe ka ipeugah droe beuna, "Teungkon, teungkon ka leumpok, oh, nyoe hai Teungku kuleumpok, ah, ka beureh nyan." Ya. Bainahu wa bainah terserah. Tapi meunyoe untuk lam donya, hana lé. Bèk peugah-peugah. Nyang keu jeuet geutanyoe seluruh agama nyoe bèk peugah lôn ka ku sama agama Islam treuk ngon agama laén treuk, nah, laén nyang keupah. Seluruh agama sama bak padub perkara. Menjaga harta, menjaga jiwa, dan menjaga kehormatan. Islam wajéb jaga kehormatan gob, han jeuet peugah-peugah meulèe gob. Ka agama laén, nyan han maté teuntèe bak awak Kristen, ya. Jeuet meulèe-meulèe han jeuet. Peulara harta, jeuet tacok harta gob, hana meusaboh agama nyang dibolehkan cok harta gob. Peulara jiwa, hana meusaboh agama nyang jeuet poh gob. Peulara kehormatan, hana meusaboh agama nyang jeuet malèe gob. Peulara jiwa, peulara harapan bangsa, hana meusaboh agama jeuet meuzina. Meuawak irian hana agama na, meunyoe kai tanda saboh inong, litat meutacok inong gob. Payi tanda meuda, hana meunikah, nyan nyang lôn, nyan jeuet cok lé. Nyang beumaté, han jeuet dua boh. Kalau lagèe nyoe jeuet mungken meulèe boh. Irian han jeuet Teungku. Sakali tanda saboh inong, nyang meuhalom maté inong nyan, han tanda inong laén. Ha, pakon? Han jeuet ganggu. Peulara harta, peulara bangsa, supaya saboh bangsa. Hana jeuet bangsa ramé-ramé. Ha, nyan teubina agama lagèe nyan. Ha, meunan cit peulara kehormatan. Nyoe kon. Tausé-usé kehormat. Entoh nyan kan ka meuzina ka, ya? Peue dayah aku, ka maku, ka peue dayah maku, meuzina cit dak katan, karena ka ipoh dua, ka laban, oh, nyoe hai. Ha, bèk meunan. Makanya, meunyoe ureueng dosa ngon Allah, bainahu wa bainallah. Tôb ju keudeh, hana hai. Ha, bèk peugah-peugah lé. Nyoe nyang paleng hana lam gampông Teungku. Peue cit, ubé ôk ubé raya. Kan? Ubé ôk ubé raya ipeugah. Pane na? Ni na, pane na? Hana urusan tanyoe, untuk bubusong. Hana urusan tanyoe. Bang, jadi, bahkan nyan kehormatan bersama. Nyang keu bak tanyoe lam gampông tanyoe, beuna tasom mantong nyan. Nyan, hana geupeudeuh. Kalau iteupeue gampông nyoe, gampông produk aneuk miet dum, ka hana göt jih. Ubé iteupeue tanyoe jih. Makanya lagèe Teungku peugah nyoe, gobnyan na, gak jeuem jua. Cara tobat, bayeue ata gob. Lakée meu'ah bak Allah. Karena meunyoe ceumeucue, nyan koh jaroe hak Allah. Pulang harta hak manusia. Meunan. Taubat deungon Allah, hana lé, ya Allah, meunyeusal. Tapi ata gob payah pulang. Bék tobat, la ilaha illallah, pih gob di rumoh nyang keumah. Ha? Ata kafé? Jok keu Baitul Mal. Ha, ata kafé hana. Nyan, ya, ka harta baik lagée harta sia-sia. Ya, jok keu Baitul Mal. Ata Cina han tuho kajak nyoe pat hai teungku. Kafé. Atau jeuet tamiliki tanyoe nyoe, nyoe na kubri, boleh. Nama supaya tanyoe bék lé tanggung jaweueb, jok keupada Baitul Mal. Baitul Mal, karena nyan harta hana lé po. Lagée ureuëng awak sabu-sabu inoe. Ka tobat sabu-sabu, cok harta nyan jok keu Baitul Mal tadi. Jak bak Cina, Cina pih hana meuho lé. Karena péng sabu-sabu, han jeuet tamiliki nyoe teungku. Nom tuson péng sabu-sabu. Orang ba. Meunyoe peureulée tobat, ya jak u Medan hana meuho lé. Ho teuma, teuma, jok Baitul Mal tadi. Ho, ho peungui, ho pan hana nyoe harta, harta ureuëng ngeudeh, harta kafé. Ilôn han jok miliki, pakon harta sabu-sabu. Empat. Oh, diajok teumjit, teumjit kon harta, kon ngon péng sabu-sabu geupeugah teungku. Ngon péng seudeukah gob. Nyoe duek ajok nyoe, ilôn cocok. Ho jih, oh, lé that-that lom teuneuma ipat jok tamat apa kon ban lung-lung ipat kurung-kurung geuh. Ha, yang katanya tidak bisa dimiliki. Keempat. Guna? Habis, ya? Ha. Salam warahmatullah. Yang Mulia Ayahanda Walid, juga kepada jemaah pada malam hari ini. Mohon izin Walid, untuk kembali ke pembahasan zakat yang bunoe kita bahas. Masyarakat kota inoe membayar zakat membayar zakat dengan bank. Dengan bank mungkin dua jih baru bayar zakat bak, dan alhamdulillah inoe dah Baitul, lembaga zakat. Peue keuh huköm nyoe tanyoe tabayeue zakeuet menggunakan péng, bah meusigoe laju, bék lé gabuk-gabuk tamita mustahik bak, dan kemudian kelebihan dan kekurangan tabayeue zakeuet bak. Nah, makasih. Zakeuet sipo harta ureuëng nyan jok. Keu soe tajok? Keu mustahik, fakir miseukin. Keucuali oleh pemerintah ka geutugaskan, ka meugeujeuet saboh peraturan wajib membayar zakat kepada badan yang sudah ditentukan. Nyan berarti karena ateueh nama peurintah raja. Nyoe bak ulôn tuan, payah lagée nyan. Teutapi meunyoe teukeudi miseue pemerintah mantong teubiar, ha, mantong geuizinkan, arti hana saboh peulanggaran tabayeue zakeuet keudroe. Hana leubeh gét bayeue zakeuet keudroe lah. Atra droe rumboi, droe toh fakir miskin, toh mualaf, toh gharimin, bayar, selesai. Ya, hana tapeusibukan. Inoe keu nan, hana geutugaihkan lé, teuma geuanjurkan mantong. Ya, geuanjurkan kepada pembayar zakat, tolong bayar zakat kepada Baitul Mal atau kepada badan amil zakat. Kon suatu perintah, himbauan. Himbauan tidak menjadi hana kheun pelanggar geutanyoe. Sesuai, silakan. Ha, sesuai, hanjeuet geucok saboh tindakan. Dengan umat droe, supaya kita jangan repot-repot, serahkan kepada badan amil zakat. Habéh, oh, hana kupeucaya jih, le gaji jih ngon fakir miskin, mita fakir miskin jok, peue masalah? Leubeh ikhlas lagée nyan. Na leubeh-leubeh zakeuet nyoe dum na lah habéh keu 20 juta nyan. Oh, juta 40 pat fakir miskin, tapeukaya fakir miskin 40. Meunyoe geutanyoe bagi, han peudeh, 3 minggu na pui éh rumoh keudroe tajok breueh saboh sak sapo. Kon nyan, jok breueh saboh sak sapo, jok pakaian tiga, katée pakaian, thon sibuleuen, dikeue miseue hana ijak u laôt, han deuh ai, hana payah mutang. Leubeh tepat sasaran lagée nyan daripada tabayeue keupada badan amil zakat dan ditentukan lé pemerintah. Nyang meunan. Kadang-kadang na lagée nyan. Tabagi keu awaknyan, habéh keu awaknyan mantong. Peunah jih lagée nyan. Bèk tajok. Oh, daripada repot-repot, jok ju, silakan. Karena agama bak geutanyoe leubeh-leubeh di Indonesia nyoe paleng bebas, Teungku. Paleng bebas ka lagée teumpat gob. Teumpat gob wajéb membayar zakat kepada tentukan. Indonesia, asai bèk karu-karu beuh. Wah, asai bèk karu-karu, silakan. Karena Indonesia negara bukan negara Islam, negara yang dibolehkan untuk syariat Islam. Maksudnya silakan. Mantong adem ayem, ya silakan. Lam bèk karu-karu. Hana saboh peraturan di tanyoe, musti meunoe, musti meudeh. Ya, leubeh-leubeh lagée miseue di luwa Aceh, ki hana berjalan syariat Islam. Nah, dan teungoh bang itu di Malaysia hana hôi jak. Dan teungoh puasa singoh pajoh putéh hana hôi jak. Teuma kan? Ha, teungoh meunyoe sidar halé, meunan cit masalahnya. Meunyoe gohlom na saboh peraturan pemerintah geuyue salurkan zakat kepada badan, meunyoe bak lôn tuan hana masalah. Leubeh-leubeh harta nyoe, harta di hai 20 juta. Padub teuma taneubagi fakir miskin nyan, ka hana leubeh ban 500 ribèe sapo. Kan? Ha. Nyoe boh sak breueh. Ha, nyoe boh sak breueh. Boh sak breueh sapo. Leubeh keu lagèe nyan. Apakah fakir dan miskin, meunyoe na mualah, meunyoe na ureueng mutang, hana ban peukeuna, ban peukeuna. Nyan ka selesai. Leubeh gèt sasaran lagèe nyan, Teungku. Deungon harta geutanyoe bisa keumeunangan bagi fakir miskin dan ureueng mualah dan meunan cit pada ureueng-ureueng nyang mutang. Nah, tajok tanyoe ka jak bayeue utang bak keudè jih ka jeuet dibuka buku laén. Ya, kan? Ya, jadi lagèe lôn, lagèe lôn. Nyan neumiet ilôn. Na zakeuet gob, karena ramé aneuk yatim, mutang laju, Teungku. Ka putang yue bak koperasi. 25, 30, 40 juta sibuleuen. Mita zakeuet gob deh. Dho, ya, buyue utang gob. Hana peuhai padub, icue, icue leubeh keu nyang mutang. Padahai tan mita péng nyoe. Ho toh na zakeuet utang ka bayeue lé utang yatim lôn pai. Nyang meunan. Ka leubeh gèt lagèe nyan, ijih neumi nyoe na teutampong, geutanyoe ka lheueh tasalurkan hak, mandum na bagian nyang meunan. Maka dengan berakhirnya pertanyaan tadi, berakhirlah pengajian dunia pada malam yang berbahagia nyoe. Untuk memberkahi acara, doa Pak Walid, dan selaku yang memandu acara pengajian pada malam yang berbahagia ini, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. Ya Allah yang balik-balik hati hamba, tetaplah hati kamoe, ya Allah, di agama Droeneuh dan selalu mematuhi perintah Droeneuh, ya Allah. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. Ya Allah yang paling-paling suasana, palingkan suasana kamoe kepada suasana yang lebih elok. يا موفق وفقنا إلى ما تحب وترضى. Ya Allah yang Maha Memberi Taufik, taufiklah kamoe, ya Allah, kepada arah yang Droeneuh cinta dan kepada arah yang Droeneuh ridha. يا حنان يا منان يا سلام سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah yang selamatkan hamba, selamatkan kamoe, ya Allah, dan aneuk kamoe nyoe daripada bahaya dunia, bahaya akhirat, dan bahaya narkoba yang akan menjadikan aneuk kamoe nyoe kesesatan bagi selama-lamanya. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.